Oh mamma, ci foro chi mamma. Zay zany magnontany anao anamo araka ny faharegnesany anao ialy avy Mandritsara Albert ke manao anisy zany na tonga anao tonga zao amdonga manakôrsakôry na tonga na amizao dingana fahaizana mamely itao kilidôgno tô level besiny izy atsika ke nanakôry zany na moa ave tonga de fahena avy tankibondeny sany anaragna raha tô ihany valahy Albert sa nanakôry. Ya, io mo misasagna napetraka fagnotiniagna ary le fagnotiniagna mo tegna tsara fipetraka. Ke natonga za ty zany ahaiza korodôgno ty, izy ty mo tegna tsy nianaragna ary tsisy nampianatra. Fa karazagna don zany izy ty na mianjanahary. Raha nisy tantragno zany de nivelively teo igny
de lasa tombo fahaizana jusque zao hitanareo io karazagna don zany izy tsisy olona mpianatra nata araiky karazagna zany ka asa mavaly le fagnontiniagna sisy mavaly izy misaotra anazy zany valy ke hitanao mana zay io fa azo lazaigny nandroso satria teo aveza fa viagnanagny ali mandry tsara an-tanany tsy mihety mandry tsara an-tanany tsy mihety sy ny zikentantsika afa tafakatra amy kapitaly atoy resaka fampandrosoagna mikasiky kirodogno fogna zany azo lazaintsika fô lalahy mafoaka de mafoaka zany anao ke ino zany tegna mampifoaka amy kirodogno izy io misy kirodogno tromba zany misy kirodogno salegy misy kirodogno antosy zany tegna magnavanagna valasa tegna izy jiaby zany tegna hainavany ya igny misaotra betsaka amizigny maromaro mo fagnontiniagna napetraka momba korodogno ty raha ny korodogno mbaloha tsy avony fa toute cadence za aminazy ty zay atao za na rock na antosy na isan-karazany rehefa korodogno izy raha hainy vavan'olo aboaka tsy maintsy voaboaka ny tagnanahy zany mbola tsara namitaka za jusque zao ty misaotra anazy zany amin'igny ary zahay zany zahay opérateur akato zany zay mpitandregny le zavatra mangataka koasakoasa hely araiky koasakoasa paso hely zay koasakoasa mampafoaka anaka ao koasakoasa mandeha zahay zany mpitandregny azy tegna hafapô le raha makorodogno tsy mitovy heniny gitara hitanay mo izy te zany na tegna nariny azy tegna koasakoasa marigny zany le izy ino le agnarana le koasakoasa tegny zay azonay zany izy valy misaotra anao ya igny izy koasakoasa zany igny asa tanjika salegy hely mbo salegy jare professionnel ndraiky ero alioala regny ratantsika zany salegy professionnel tanjika salegy jare professionnel nery sla regny ndraiky aizanareo fa tegna toute cadence aminazy ty zany
amin'igny zany misaotra navaly hita moa na tegna mahay magnaraka ho an'le hasantagnan'olo na kosakosa avy agny ivelany zany na ao amin'izany professionnel eto a Madagasikara. Ke fagnotaniagna ampetrakany moa ave anao afa managna hira zany afaka vidy am'le professionnel zany anazy sa hoe mbola tsy managna ary afaka mamorogno anao amin'ny satria baka matetiky mahazatra regny eriky anjama regny mandeha manity lafotsy agnisan'ny zavatra lafo vidy zany zio asa fa managna talenta mamorogno zany anasa hoe managna talenta magnaraka ny vitan'olo fogna zany mbô tianay satria maro be zany le professionnel fa nerasera aminay mba managna hetaheta ihany trandrahigny avy amin'ny korodogno baka zio satria hitanamo ny dente ino agnarana hirany dente le tsara farany vaovao ty misy sara korodogno boeny babany zany akegny ambiance ke avy amin'ny korodogno zany tegna avy an'io talentan'olo vedette reo amintsika vandy indrindra tsika vangy sofiao asa fa managna hira réserve fontry valakao afaka vidy amin'olo asa hoe mbola na afaka mamorogno fa zay zany tegna tia fantazany maromaro koa. Ya misaotra besaka fa tegna tsara fapetraka zany le fagnotaniagna. Raha zaho mo aminazy to tegna fa maro le hira ka zany tegna maro isan-karazany misy entosy misy baoejy malesa reggae mbola takatra korodogno to zany karazagna sega zany maro tegna maro zany le hira fa izy ndraiky mbola mipetraka ny fagnotaniagna handafo izy na tsy handafo fa le raha maro ka zany fa tsy tambagna le professionnel mba mandeha mikitikitiky tsy de mba mahazo ohatran'izany zany fa maro le raha. Misaotra na tsara fipetraka zany le famaliagna fagnotaniagna. Ok, valanakay e!